di situ lenyo bijo oleh mula di kambangnya bijo lana iyon nan satu dari situ lana iyo asalnya lajo kalau lagi pandang oleh indah anan baru lajo kalau naladi kako oleh indah nalai taraso lagi tulana iyo nyopana oleh sifat lana iyo Tuhan lelai bukan naladi luar oleh bukanlah di dalam oleh bukanlah baru oleh putihlah hitam dengan lana ionyo itu oleh kita yo basalahan ojo kalau lah dipandang oleh orang leyawan pandangi oleh tak sampai oh kapadulan ionyo Tuhan bila dihampir ledekan mati oh disaselan delah jalan Jo kalau hikmahnya ke dalam negari pertama banamu siap pujari semi saratu di dalam negari kau tua batanya patanya pagi kedua telunjuk namanya jari semi saraca dia pandai di dalam negari kau tua penunjuk itu dan ini ketiga banamu si jari mati daripada kawan tagak tertinggi sami saraku daga berani upamu tentara dengan polisi ke ampi banamu si jari mani sami sarang kayu di dalam negari kau untuk pelakekan intan jopodi kasalah tinggal di dalam negari kalimu kalikian ketik sekali sami saraya di dalam negari ainan balimu ini kau indah sepakat dia apa keraju tak mungkin salam apa di jinji yang kasamanya bare ke dalam negari lanya toba itu balimu itu kau indah sepadu apa keraju tak mungkin maju seorang melo lain mengagu kau bahasa siapa paham alim je pangulu orang banyak lah dicangkang ragu antara ke sini atau ke situ baik
itu lagi Imakan matikan diri kamu Allah di dalamku Kulli mani dalam kulli mani ila Allah selamat ladnya tubuh yang ditahrimu Karena selamat ladnya nyawa berpulang ke Allah laila wala berpulang yuai denganku Kulli ma ilaha illa Allah la ilaha illa sahabat alladhi tulanasu Udaro wa samun laynu yuhaina putuy Ujar kula putuy la desadan Jangan larinya jangan neba Asul lagi akan ladika kamima aduh ladika kado para kokolan nandi mukoba asabul tarimu adalah kasih banyak iyo tarimu asukul hayata permintaan dari sanaku udaro النبي محمد يا رسول الله يا نبي الله ini sambungan dari kami lada baduh lada mulai sambungan menyambung lada pasaran Nabi Rasul Nabi Allah Allah Andana sakonan alamu bagan lainnya basilan bajalan lele sampai dan sekarang ladaba itu kunuju dapatkan salaru salamu nangku lele lebih panin dalam puanan de ujannya iyo kita begitulah lanai malaka illojo iyo lanaka rancala babanah lanaka seru iyo lanaka sanang dun sanang do sudaro dedi beri pengajian lekarato la pengajian lanai penting de kito lanai penting lanai sakali manuru iyo agamu de iyo Islam agamu la iyo nyugito nilai suruh la iyo jotaga kan adul la iyo dalamnya andalai awal la iyo sudaro ya ikhidayo nyani la ilaha illallah
Pemandang layo si Arif, oh majulah iyo di sini. Layo jo alam, memandang layo jo diri. Layo jo diri, di dalam layo jo diri. Iyo memandang oh dari iyo nanaso iyo berbila disimpan laika samonyo di satu iyo kan pandang iyo kulima oh tangkila iyo nyohila. Siapa nak iyo yang punya, Tuhan dak iyo batana, musim lah iyo pabilo, Tuhan dak iyo batana, musim lah iyo pabilo. Nilai kadon lema arosid, alumma la iyo nyokito. Sama sola iyo nyoalam, berbagai la iyo nyorupo. Nelai alola iyo nyowado, nelai sama la iyo sama to. Nelimbago la iyo nyoada, bilai balum la iyo balupo. Nelai balum la iyo beribu nene, hai balum la iyo berbapo. Iyo junur lah de Muhammad, oh di dalam de alemonyo, oh di situ lenyo bijo, oleh mulola de kambangnya. Bijolan iyo nan satu, dari situlah iyo asalnya. Lajo kalau dipandang oleh indah nan baru po. Lajo kalau nala dikaku oleh indah nan letaraso. Iyo nyopana oleh sifat lana iyo nyotuhan. Lelai bukan Allah di luar, oleh bukanlah di dalam, oleh bukanlah baru oleh putih lajo hitam. Dengan lana iyo itu oleh kita yo basalahan, ojo kalau lah dipandang oleh orang leyawan. Dengan pandang iyo lah tak sampai, oh kapadulan iyo nyotuhan. Bila dihampir ladekan mati, oh disasek landelah jalan. Janganlah iyo bagiku, oh
tulaikan tali kampe dan pegang la supaya la dena tagu oleh wujudnan lah dihadang di mano lenyo hinggo anjo kalau nantara ilai ko balun ladenyo tarang ai bai tu la iyo jalanyo kapa dolana iyo nyo guru olai tu bolana iyo lah tanyo ilai karano la iyo nyo jalan oleh banyanan lah simpangnya oleh janji lain ko sampai oleh ajal ko tiba lidah lana iyalah kalu tidak pandai iyo barakatu mengucap lan kulima aiko indah enam dia so laima analana iyo kulima hai kamano lana iyo pulangnya ada pula de mana aku lima lada iyo nyo Tuhan lenanyo kalau iyo laika ate oka ambun lada iyo nyo jantan ojo kalau dan kabawa kara kasih adanya bulan ai mana layo kulima o maliputi denyo alam o maliputi lenyo tubuh oleh nyawa di badan Samparono nenyo mati oleh mangko kabajara samparono lanenyo lumpuh lanenyo mangko lakabajara delai tando alamarahu batullah tando la iyo alamarahu parahu la iyo batullah delai ngolana iyo la kontai lona ya da iyo la omba malibatul hawadisi lilai paham da iyo talata lilai iyo la sudaro ayan dai la iyo dan tola lilai kana la iyo la hadiri nilai pandang la iyo la Tuhan ai tubuh la iyo la puji ai batulah la iyo jo intan nilai tubuh la iyo la uji oh batulah iyo jo intan nilai timbang la iyo la batu nilai bare la iyo joringan keputusan lada iyo nyopa kapado la iyo nyo Tuhan keputusan lada iyo alemu kapado lada iyo nyo iman dela imanan la di hati ilai cara
iyo de kita illa iyo de Tuhan iyo nande Allah obatin lana iyo de insan dela jadilah derasonyo dari soal pengajian biar ini dari itu kok hilang lai penyuruhan delai pun tuang lai yolanyo ayah bila lai ko pada ilan ko omba iyo nala pulang kapadola iyo lautan lanjo kalau iyo nenyola dijadilah iyo kan sampai salamu-lamunyo Allah indah akan karam deh begitu banda di dalam pengajian onde olalai agamu disilai sabana leyo kita memaham lai sabananya kita mamai kaikan dilai wahailah sahabat onde olai ni tolan saudara soal pengajian sekianlah kami baca sekian dahulu dari kami lan baru betapa nasinggalang dalam mulut para tamu panah de Arjuna adalah itu gandiangannya itu lang pambain semalam nangko deh dakala kabadaka bakam yang balago delayuyun lade mauyun bacaka jojando itu lala misalan suatu umpamu tegang lala kabategang bapuyuh balago dan itu misalan suatu umpamu inya adalah iko la kato kito katonyo konco de baliau nan algojo kato mamalina capana Arjuna lana juaro itulah misalan de tukang lana curi to delai antal kababa aynya taba mano antal kababa oh kami membaca lana magalum lana gitu jarang mencubo apalagi lah di bulan kini di malam nangko sekali kau baru delai kami lah kabalato biasa kami delai ya cola da bakonco kalau nama konco dengan nakan lah de rupanya olah di malam kini dia tu tukang lah curi to delai patel ada nyobana buya kita delai orang lada berlawan disuruh abakonco lebadulah joma amalin disuruh abakonco delai alhamdulillah dapat disiko yura berlawan pada pulau kalau bakonco memang dan are pulau maklum dengan kita dengan capiti labadu akato mamalina cade basi iyo sabatangyo delai ayah lainnya konco nan jantan pulau delai kalau amanyo hai cie orangnya delai ayah lainnya kawan ayah pulau de ambo amanah de kawan ay ama ambo pulau itu nyobana delai kalau labas saudara kalau basilawai indah aduh lah saudaranya apa lagi tolan dengan laisan lah sudah iko bakato mamalina caka mama ke baju sirah pulo delai ko kuliah jo pinta sarato pinto dan lah itu lah detania hai itu tak cinta lama lamu bana dalam dibungkui
ko rasang rasonyo ko lamun lagi kabe ko nyota bangsa jo itu nalawe jangan dari tukang yola curito sekedanan niyo nalai bawan ni dak de jadi nelapo apo sebagai naniyo nawe jangan dari kami iyo nan bahadu memang dari topan nala singgala nan mulo para tamu memang pernah yo de arjuna iyo bilangan yo nang kadu kiti ba nala nakaraja yo nang kasero ba iyo la de kasana sana iyo nan yo sudaro baru bang iyo de hari iyo nalalaru idu iyo lalaru imala iyo de nang sekarang nangko ade nalai karano le acara kalaya dosa sudah iko acara naniyo edenyo punca iyo nan samo kito nyato tetapi ne saya nala sakit sumbangan 300 tak kumpuanyo iyo ba ayo kamana buine nande ba ayo kamana ko ane nalaya marila basa mona de nalaya samona de lah kito sahingo naniyo tukang minta iyo lah tasanda di buenyo ane nalaya po lagi maamalin antare alunay antah tido ale nagara noyo kota impa iyo ay indanan sabarapo basta bikol khaira ale na dalil yo de mangato balom balade nyo bana kayo dalam nalai sarugo ale na kalola de nyo kito iyo de samuyo samu cinto aku lagi yo surau kito dalam pembangunan lade nyo polo Icaliana ni oi sura orang manitia ayo de salero kalau dicalia yo surau kito mungkin manitia kan ayo mahto apalagi yo la surau kito nanti mungkonyo masih lohong pulo iyo ada nala bagi tubana kalau dipandang bahasamu samu Bahay marilah laban lomba iyo lomba lah kito iyo nani tulawe jangan dari kamilanan bahadu ini ba iyo nakarang cabaru boyo hari lalaru itu hari lalarui malam laden alai sene karang naiko Iciko nani yo ladenyo kamilarumi iyo kamari bedo laden alarumi lai kamanya buden wairumi kami kamangato Apo lagi iyo nebuya nazif iyo nanalayo tibo pulo Nalayala samona barahadir yo denalay nanjo kito basamo iyo nani tulawe jangan dari kamila naladu kini iyo akan deba irama aga sapatahai la jodoh sekedar untuklah kehiburan lah indah jadi hai apo-apo Pasanang hati di dalam nado nak kami bari sapata jodoh kata amai ikolah dia jol lagu mina ikona monyo di cali hari lah laru itu dingin manusu kalau bang talingo barambui angin dari muaro di tengah malam batu balinang tabayang di rumah gadang barambui angin
ganti kawan. Bacando punggung rindukan bulan raut ragam orang pagakan layu asiram di pati kawan. Tasiro rasa kehilangan ada berjalan jolain tangan batin menangi rasa natatan rasa den japi den bau taban ya di hati laika sampai mani mak malin di padang lapar sagam janjinan kita ungkai lain apa menan kurang lainan mambau Kudiran tangan namu panjang namu nyoba jelo jelo Elo ladi putalai sagadang lagnong tuwo Yang la de nyota jola barang sa dola kapaguno Ini di bari la joi ramana naga koca samalam naiko Walau kandala mamalina jana la di muko la de basamu La subayo la de tabu ka la de karapa jo puro Tapi usaha buya la ba iko salah tarimu Maalumio la da irama la kapanja ko jago mato Iyo mato la de mangan tu la de supayo na nyo jago La jo irama la wala odina kanda dari labu ya kito Lele udin la se dunia iyo raso kasero Lekano la siyo din kini yalah mandi yang ko Lele tunggu apa mandi yang ko album nyo di kenang juwo Wa udin mau kawin Wa udin la mau kawin Potong laki po panjang potong ke po pendek Potong laki po panjang ala potong terbo pendek Wa udin panjang pendek wa udin kadang kete Wa udin mau kawin nai Wa udin mau kawin Potong laki po panjang potong laki po pendek Potong laki po panjang potong terbo pendek Wa udin panjang pendek Wa udin kadang kete Udin apa namanya awal udin Udin yang terakhir namanya akhirudin Udin lah di kamar Kamarudin Udin yang sakit perut namanya perut udin Udin yang sakit perut namanya Mahmudin udin Potong laki po panjang potong ke po pendek Potong laki po panjang aneh potong ke po pendek wa udin mau kawin Wa udin mau kawin potong kerbau panjang potong kerbau pendek Potong laki po panjang potong ke po pendek wa udin panjang pendek Wa udin panjang pendek udin yang pertama namanya Awaludin udin yang di kamar namanya Kamarudin udin yang rajin salat namanya Solehudin udin yang rajin berdoa Udin yang rajin berdoa namanya Udin Amin wa udin la mau kawin Wa udin mau kawin jadilah derasonyo la dari kami nan badu dari gado persinggalang lenan bulo para tamu memang dari panah la de arjuna la de bilangan la de kadu kini laju padang pasir iyo sapa kadu lena la pela sapaat nyolar kaki
Ya iyun lai pandang walau kami nan membaca lagu solawatan padulang anangku Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin nabiillah Tawasalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin nabi billah kono nabi kita umpama bulan sedang penuh Samalam lai juan-juanan kita Punita sabiah bagaikan burung semalam lahir nabi kita Bunita sabiah bagaikan burung salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Barulah laki asif padi muda Makanan malam dan tiga gaya semalam lahir junjungan kita Arun tua sagaloi bahalo Samalam lahir junjungan kita Arun tua sagaloi bahalo mudonya nabi kita umpama bulan ampe balik Samalam lahir Nabi kita Sukolah dawai nanjo karate semalam lahir junjungan kita tanalah dawai jokarate Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin nabiyina Sajo Husain layana Ali mati baparang fisabilillah saja peninggal si diri nabi banyak agamunan berubah Saja paninggal si diri Nabi banyak agamunan lah berubah Saja Husain anaknya Ali baki baparang kadunya Saja paninggal si diri Nabi banyaklah orang nan ninda puaso saja peninggal si diri nabi banyaklah orang tak berpuasa Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibina Salatullah salamullah ala yasin habibillah kaki pompa menan mandi laku cika pamenan kato Labi data patiti panyu dahila kato-kato nani kona lagara-gara yola dia kira dane curi to La sima-sima la de karabana la sekarang la kini nangko Lena kami la de panalanya to dan dine labung ko la de basamu La danga-danga la de karabana panyu dahila kato-kato Ura mulalo gilo
babi 2 orang sumani kilo basampan. Yolah gilo sado muka luar Tuhan di diri nama tanyakan minta tembuh ni dua cik lain. Isu lain. Alhamdulillah kalau itu berakhir, masalah itu dimasukkan dalam salah tulai. Ini adalah salah tulai. Kalau rumah dia itu jadi perasul lain. Nah, jadi untuk siapa lain, ini adalah salah tulai. Mudah-mudahan kita membantu apa namanya. Terima kasih banyak kalau duduk bapak kalau bilang bisa di kesempatan lain dipakai nama minat bagi dan nanti tahu kita bisa jual tanah artinya